que hacer una pick-up que tenga la fuerza de los que hacen. Nueva Renault Alaskan, hecha para los que hacen. Nuestros Autos es el sitio que reúne las mejores oportunidades para la compra de vehículos nuevos y usados. Conoce las exclusivas ofertas de las agencias y concesionarias asociadas a la Cámara del Comercio Automotor. Nuestrosautos.com.ar. Encontrá el auto que buscas. FACARA, Federación de Asociaciones y Cámaras del Comercio Automotor de la República Argentina. Hola, ¿qué tal? Buen día, ¿cómo le va? Realizamos el test de la pick-up Fiat Strada en su versión Volcano. Disfruta de las imágenes y nuestros comentarios. Provenientes de Brasil, de donde nos llegaron las pick-up Fiat Strada a nuestro mercado por casi 2 décadas, esta vez, por fin, llegaron las de la esperada segunda generación. Este vehículo se renueva totalmente en cuanto a su apariencia, motorizaciones y elementos que hacen al confort y a la seguridad. Otra novedad saliente está en su configuración. Recordemos que la versión inicial venía con 2 puertas y 2 plazas o 2 plazas y media. Luego pasó a la de 3 puertas para 4 pasajeros y ahora en 3 de las 4 versiones que se ofrecen aquí, a la de 4 puertas homologada para 5 ocupantes. La restante, la Endurance de cabina Plus, es decir, la que tiene un lugar para el equipaje tras las 2 butacas, y las 2 restantes, Freedom y Volcano, que solo está disponible en cabina doble. Nosotros probamos la Volcano, que no solo difiere de la Freedom por algunos detalles de equipamiento, sino por su motor, de 1.300 centímetros cúbicos y no de 1.400, como llevan las otras 2 versiones. Sin embargo, es la más potente y la de mejor prestaciones. Indudablemente, el diseño de la carrocería es admirable. Tiene elementos que reiteran el estilo de 2 de sus hermanos, del menor de ellos, el vehículo urbano Mobi, y de la camioneta Toro. En el frente se distingue por el estreno de una banderita italiana, ubicada discretamente en la parrilla de forma hexagonal, apaisada con fondo nido de abeja y 4 barras horizontales en cuyo centro aparece la palabra Fiat de gran tamaño. También sobresalen los rasgados faros de 75 centímetros de largo que llegan hasta el nacimiento del capot, mientras que en los extremos de la toma de aire inferior van las luces para niebla y los guiños, todo en plástico negro mate. Como en todo el resto del exterior, nada de cromado, ni atrás ni adelante dispone de ganchos para remolque, un olvido inaceptable. La vista lateral, a nuestro gusto personal, junto con la Toro, es quizá la más atractiva de todas las chatas presentes en nuestro medio, y nos referimos a todas sin distinción de segmento. El perímetro completo del vehículo está marcado por el aplique de plástico negro mate, incluyendo ambos paragolpes, pasarruedas y zócalos, sin estribos innecesarios por la altura del conjunto. La cintura es relativamente alta y le quedan muy bien las 105-60 calzadas en hermosas llantas de 15 pulgadas en aleación de 6 rayos con detalles en negro, que la diferencian del resto de la línea. Hablando de ruedas, debemos decir que para el bien de los usuarios, la rueda de auxilio es de igual tamaño que el resto. Los espejos, con luz de giro incluidos, están pintados con el color de la carrocería. Un toque que no agrega nada es la falsa salida de aire sobre el filo posterior del guardabarros. Sobre el techo, la barra portaequipajes se prolonga hacia atrás empalmando con la barra de San Antonio. La toma posterior muestra la sobriedad de toda pick-up.
Las ópticas son de medida dimensión, invadiendo apenas el clásico portón, cuya tapa abierta soporta hasta 400 kilos de peso. Más allá se aprecian las dos barras protectoras de la luneta, que evitan la eventual intrusión de grandes objetos. Puertas adentro, la primera impresión es que el espacio puede ser pequeño, pero resulta muy cómodo el habitáculo desde el momento del acceso. Todo queda al alcance del conductor, que obtendrá desde su comodísima butaca una posición ideal con regulaciones de altura en el asiento y en el volante, que es del tipo multifunción con excelente grip y base achatada. El tablero de instrumentos, idéntico al del Mobi, es atractivo, funcional y muy legible, con un gran velocímetro, un más pequeño cuentavueltas y otros para la disponibilidad de combustible, los tres con instrumentos de aguja. La temperatura del refrigerante, los odómetros y otros datos aparecen en la computadora, rodeada por el velocímetro. En lo alto de la consola se muestra la muy adecuada pantalla táctil, de rápidas respuestas, que conecta con Apple CarPlay mediante cable y por Wi-Fi con Android Auto. En ambos casos, con mandos desde el volante, que también sirve a la radio, el teléfono y al control de voz, este último no demasiado obediente. La calidad percibida es acorde a lo que se espera luego de ver el exterior. No hay lujo, pero sí todo es acogedor, con muchos lugares guardaobjetos. Evidentemente, la casa italiana ha superado con creces su cuidado en los detalles. El sector trasero está bien provisto, con alfombras de buena terminación y cinturones y apoyacabezas para 3 pasajeros. Si bien el piso es bastante plano, lo de 3 ocupantes ahí es una quimera, salvo que se trate de gente pequeña o directamente niños. Tampoco sobra el espacio para las piernas, y no se dispone de otra luz que la que filtre desde adelante. La caja de carga está totalmente recubierta con material plástico y su capacidad de 844 litros está habilitada para llevar allí 650 kilos. Su ancho es de 1.310 milímetros, con 1.059 entre pasarruedas. El largo es de 1.015 milímetros y la altura de 606. Se dispone de ganchos internos y externos para sujetar bultos. El motor de este Volcano es el Firefly 1.3, 1.332 centímetros cúbicos, un 4 cilindros con una potencia máxima de 99 cb a 6.000 revoluciones por minuto y 13 kilogramos de torque a 4.000 revoluciones por minuto. Es de 8 válvulas comandadas por cadena de acero, con ignición digital incorporada a la inyección. En su compresión de 11,1 a 1 puede cargar sin problemas nafta super en su tanque de 55 litros. El medido consumo es de 10,2 km por litro. En lo urbano, 17,9 a 90 km por hora y de 11,4 km por litro a 130 km por hora. En este último caso, en quinta marcha, desmultiplicada de la caja manual de 5 marchas. Las pruebas de campo dieron resultados sin sorpresas, pero tratándose de un vehículo de carga, adecuados. 163 km por hora de velocidad de punta, aunque unos modestos 12,9 segundos para acelerar de 0 a 100 km por hora. Muy buenos resultaron los 39,4 metros para frenar los 1.180 kilos con discos adelante y tambores atrás. Las suspensiones de la Strada se forman con independiente MacPherson adelante y rígida atrás, con un clásico entre las chatas, elásticos parabólicos longitudinales.
El comportamiento dinámico es el correcto para dicho esquema y teniendo en cuenta el tipo de vehículo del que se trata. Por supuesto es algo saltarina y en los ciudadanos se le nota una cierta aspereza. Un punto muy sobresaliente es el de la dirección de asistencia eléctrica. El equipamiento para comodidad de sus ocupantes incluye, entre otros ítems, aire acondicionado, tapizado combinado cuero y tela, cámara trasera para estacionamiento, apertura remota de tanque, espejos y 4 levantavidrios eléctricos, audio radio AM/FM con auxiliar y Bluetooth, equipo de parlantes premium, puerto USB para carga rápida, iluminación de caja de carga, capota marítima cubrecarga, toma de 12 volt, etc. En seguridad está dotado de ABS con EBD y sistema off-road, controles de estabilidad y tracción, 4 airbags frontales y laterales, alarma perimétrica, 5 apoyacabezas y 5 cinturones de 3 puntos con pretensor, monitoreo de presión de neumáticos, faro con LED, antinieblas delanteros, protector de cárter, entre lo más notable. El precio de la Fiat Strada Volcano está sugerido en 1.644.000 pesos y la cobertura de la garantía es de 3 años o 100.000 kilómetros. Había que hacer una pick-up que tenga la fuerza de los que hacen. Nueva Renault Alaskan, hecha para los que hacen. Nuestros Autos es el sitio que reúne las mejores oportunidades para la compra de vehículos nuevos y usados. Conoce las exclusivas ofertas de las agencias y concesionarias asociadas a la Cámara del Comercio Automotor. Nuestrosautos.com.ar. Encontrá el auto que buscas. FACARA, Federación de Asociaciones y Cámaras del Comercio Automotor de la República Argentina. Esto ha sido todo por hoy, nos vamos, sin antes recordarte que si querés volver a ver este test, podés entrar a nuestra página de YouTube, en Todo Sobre Ruedas, MXC. Ahora sí, nos vamos, nos reencontramos como siempre el próximo viernes a las 7:30 de la mañana. Esperanos, chao, chao.